Esey ta e mundo cu nos ta biba aden, esey ta e reto cu CMO tin, esey ta e reto cu medio tin, esey ta e reto cu gobierno tin. Ta keda na e pueblo pa sigui e canalnan oficial y corecto. Pasobra nos tarea no ta pa trece panico, nos tarea ta pa bisa bo prepara. Orkan nos a custuma cune, temblor nos no por determina ki ora ta bay sosode, pero tsunami si, si a crea un tsunami nos tin early warning na Aruba pa tsunami pa nos por proteha mas tanto hende cu ta posibel riba e isla aki. E antenanan cu boso a instala, nan lo yuda den caso di temblor tambe of solamente nan ta traha pa tsunami? No, nan ta traha solamente pa tsunami y tur otro risico cu excepcion di temblor. E toren ta pa tsunami. Un temblor por crea un tsunami, mesun coco nan ta bisa di un temblor cu teremoto. Tur dos ta mesco, un ta gewoon lenguahe ta cambia. Bo ta papiando di un temblor of un marimoto. Kemen si e temblor cu ta di tera a crea un marimoto of un marimoto a crea un tsunami. Un teremoto no por crea tsunami. Una bes cu ta riba tera no tin tsunami. Un marimoto por crea tsunami. Djawe te 30 di november, sigui tur e noticianan. Si tin un menasa di horcan cu ta un di e risiconan di mas facil pa predicta, nos lo cuminsa na informa 120 ora prome, ke men 5 dia prome cu nos ta calcula cu ta pasa cerca di Aruba, nos ta cuminsa na informa e pueblo cu nos ta den e fase aki. Nos ta den e fase tambe di scol ta habri of scol ta cera, keda pendiente. Si e awacero ta torrencial 3 or, 4 or di madruga, muy probablemente ta sali un cos cu e scol lo ta cera. Pero no tuma decision ariba bo mes, sigui instancianan oficial. Den un caso di un crisis, e prome minister ta opperbevel, e lo sali informa e pueblo den cua status ta y kico ta bay sosode.